Merhaba Şarmay Delal, Şarmay Bimarek. Roj derse hirin ra ma dest pekin. Hatto iki ma çinedî biyografi ma dî, hîrî heb cinî, hîrî heb kitap hayat med çiqede yo devrê zihniyet biraşt, yani zihinsel devrim biraşt. Eya hatto iki ma artso, iki ana da karape, ma hin kuen zerre kitap. Hatto iki vist dihab pel maqedne, vist hîrî ra ma dest pekin, hatto kumcak ma hin rase. Nome bölüm giriş Tirkîre yani dekotiş. Ez qede baş hayat xwe guhereb xwe epeyê ez gêro zaf yê xebat mike, zaf yê meslek farklî mike. O ene ez şimara baş kumcak ecûyo, kumcak mevyarna ez gêro en holeyê bikir. Eyek ez eşkyo mikerd, eyek enişkyo mica verdeya. Velhasî hatun çinek min dest rawmo, çinek mecburiyetî mi kerde, ez min raso hatû îtiye. Ez ene baş mîr hayat 24 saet yo. Zerre ey 24 saetî. Ez çine bikir, ez çine vîn, ez wextek xeptiyano, wextek yo mazê dixeber dino, wextek ez qêr xweno, wextek ez qehriyano, wextek ez yoca ziyaret keno, en pyorîn zereyê 24 saetût pê punc heb hîsûn xwe ez gêreno his bikir, fehm bikir. Eyra zerre miyôn atmosferet hêverî ez atmosfer bîneno, behecî ez tiber re xwe atmosferet sêr keno, temaşe keno. Ez ene vono wext xwe, hayt xwe pê zûneyiya cûyeyîş. Ez ene şimara baş wextek me kitab niştîn, sade me kitab têna niniştîn. Hel ez wariştîn me danskê kirdîn, hel ez wariştîn me guveng girotîn. Hel ez wariştîn medîtasyon egzersîzmê kirdîn. Me destmaş girotîn, nimaş kirdîn. Hawla em ez otur keno. Eyra yani çûk ez binişo mesele wa bixebiniye. Wextek ez û nûsenîz o haydîz ez û zerre in 24 saetût eyra her roj xwe her 24 saetê xwe pê ruh xwe ve, pê aqil xwe ve û pê bedên xwe ve ez gêreno bicwî. Em kitabet hîrî heb mijar zaf muhîm şima sanaşinê. Yo zûnetiya newê, ê dînîz, yo zûn arkeolojî, hîrînîz kombînasyon en wirdîna yo tarîx zaf rewîn şima fehm kirin. Ne ez şimara baş ewek mi keşif ko pê mucize we pê vatê Xwematale ye, tik têne ez zûno, ez ferqinde bû. Eyra ez vonik ina zûnetî yo fikir de me. Ew fikirîz zerre 24 saetût yo însûn çend hey êşken rin bicwî. In hîrî heb mijarûn muhîm û in hîrî heb qonî muhîm û in kitabet şima vînin, ene rin bizûnî semed mina zaf yo xebat wazena. Hem qalû sejneyîş, hemîz düşünce pê qalûna îfadekerdiş ser mîr zaf konsantre lazim a. Eyra hatunok ez eşkyo ez gêreno ene îfade bikir. Hêverî maqale ina zûnetiya newê kirin. Ene rin bizûnî eyek ma düşmiş bin derheq tarîxit, derheq verînûn mat, ma hema çîk nîzûn ma yo pîrik pîrbayî zaf aqil ra heye. Yani guherê bi aqil ma yo hetra yinid xwematiyê bî. Eyra roj însûn dînya xwematiyê re înû kense, ene rin bizûnî eya xwematiyê, eya zûnetiyê xwematiyê ha pîrikûn, pîrbayûn ma ra yana. Yani ma zaf aqil yo însûn ra heye. Ma însûn neolîtîk çax yani wext yekî nizdê 50,000 serîk ma yo proje ver yekî ye. Yani tarîx ma pê 50,000 serrû têna nîn batiş. Tarîx ma eyra ver hema newû dest pê ket. Ma însûn wext yekî ma bine egoîst, ma tuwê nirûmin. Sade ma xerc kin, sade ma kêne bila. Rê wextê ma cê çî rûmin, pê ez ma xwe wesafnin, ene rin bizûnî ew rûmtîş maz sade semet sîstem kapitalizm pay eden neyîşo.
Enek ma hev vînên en harbek hêv bên en timirdeyê dinya ene rin bizûnê tarîx xwe vîra ku pîrîk pîrbayê ma eyek mar neya rû ey xwe vîra kê ey ra şaş bê. Ey ra hê egoîstekên û en harb çi hevrazê. Înson û tabiatîs pa ena egoîsteya, pa ena xirabeya ha şiyana we. Ez îniş me re baş ma qîj êr ew zûneyek pîrîkûn pîrbayûn ma nor seyîn ra desîz ma nîzûn guhereb kaînat. Yani ene rin bizûnî seyîn ra nawê yo zûneyê ha vînbiyeyê, ha bîn tarîxît. Êzbûno ena seyîn ra nawê gerek ama vîcîn pêkveçînûna pê derzînin. Yani ena zûneyek ma zûn rar Homo sapiensit sêr sed huzar serrût yo damla zerrê okyanusê de niya. Ey re ma zaftwê nîzûn. Semed eya ma êroj nîşkên Göbekli Tepe fehm bikir, ma nîşkên Çatalhöyük fehm bikir, ma nîşkên Sumerû fehm bikir, ma nîşkên Misirû fehm bikir, ma nîşkên Yûnanû û Latînû fehm bikir. Ey ra ez vonik ey pîrîk pîrbayê mag verî yekî eyên pê hezar serû ra yo zûneyê girot arda nawa pîhet hema newe pê wext yekî dest pê kerd. Yani wext yekî pê yo zûneyiya zaf xware dest pê ko. Ey ra pîrîkûn pîrbayûn ma ver yekî zûnên eyek ma nîzûn. Ey ra otiriyo dünya viraşta pê wext yegiya ê rej raseva pyorê kaînat. Ena pyorê însunetî ha ser yo zûneyiya tor verîn re yana guhereb zûneyê ma yo damla niya helabên qedek miva mîûn zûneyê okyanusê de. Tik têne Göbekli Tepe re hetû êr ev zûneyek tarîx ra yani wext ver yekî ra pê Homo sapiensa omeya eya seyîn ra nawê ma kerdavî. Ene rin bizûnî ey pîrîkûn pîrbayûn mag wext yekî viraşt, înson yekî viraşt, en înson yekî yên hol sanaşne. Semed eya nizdê 50,000 sêr ra pê ê rej ezo qale yo zûneyê keno, eya zûneyê zûnûna hetû 50,000 sêr yo girdayî virazena, ver 50,000 serek pyorê yo tarîxit yo girdayî est. Ey ra eyek êr ezo vûno şima hê pê eceb mûnin feqet ena zûneyê pîrîkûn pîrbayûn ma mer newa rû arda rastnava ma. Eger êr dünya ha kaosit hereket kenase ene rin bizûnî tarîxit zaf yo zûneyê xwe pay gêro ser e. Eyek êr ezo vûno pîrîkûn pîrbayûn ma vêr wext ra xeber şawita me arda rastneya me. Otre herçî basît nîyo herçî ço nîşken biyer bînlingôn xwe, tarîx ço nîşken biyor bînlingôn xwe, ço nîşken tarîx pê zirûna pirik, ço nîşken kaos pyorê tabiat kaînatê dinya diviraz. Ey ra ez vonik en kitab me, en niştiş me ben yo çila en dönemek, en milenyumek homawa ver. Êr bêrken nyor fehm kerdiş, se serra pê, di sê serra pê en kitab ben çilê ey toplum o wext. Ene rin bizûnî pîrîkûn pîrbayûn ma çi qedek en înson viraşt, en înson sanaşinê nîst. Ey ra zûnenek qeder en însonet en qede xirabê zest e, en qede harbî zest, en qede kaosî zest. Feqet eynî pîrîkûn ma yo zûneyê neya rû eger ma biwası ma şîn xwareya zûneyê ma vînên mene cuyayîş tam çine ya. Ey ra ez vûno yo qalê ma zazakî est e holê hola û holê mutlaq rûç qezenc kena qarşî xirabê. Helabên mivat dibla ey pîrîkûn pîrbayûn mayek wext yekê yani neolîtîk çav viraşt, guhereb ma ey hê qat dîmensyon hûmatiyet. Çi qedek derheq hûmet yo fikir ma çinîyose eynî qêdî pîrîkûn pîrbayûn mayê ver yekî ra xeberê ma çiniye. Feqet ene rin bizûnî raştî pa pyorê zitê xwe ve yena ser erdo. Ey dîyîn zûn arkeolojî û ey hîrin
پانینا چقدر یو تاریخ برازیو از وازن بنه انیز واج او زونك هومو سابينس براشت وقت گیرایش خواد وقت سایداری خواد او زونو ین حطو راسن وقت یگو یگز یعنی نولوتیک چاغز pe ew zûna dest pêke ey peyûn mat. Eyra ê reç en zûnûn dînyat zaf yê qal zaf qayîm pa enerjî xwe ve en wext re hêyên rasên zûnûn êr. Semid derheq ey zûn neolotîke ê reç ancak ve ancak zazakî mer rehberê kena. Pê zazakiya me eşkên yöntem o zûneyê zûn û wext me eşkên ca kir yo bine eger me biwes. Zazakî kumcak kültür xelî pêda bû û ocad şûnetî biya ew teknîkek ho zerriyet wext yegî xelle wextek ben ceyê destpêken û medeniyet şûnetî destpêkena zazakîz en qot en teknîk en medeniyet ho xwe diçarine. Medeniyet neolîtik çax şûnetî re ho ye. Êra girdeyê zûnûn êr yo girdeyê zûn verîn rastneyîş ser zazakî êr rehber enîne. Eyra em kitab xwe çarin ez ken xelê zûn zazakî miko sextê zûn zazakî pê bijû ena dinyat pê herab pê cuyayîşê dewm bikir ena dinyat. Ene ren bizûnê eger pyorê yo tarîx xêdek ezovûno yo zûn re ho yense pyorê tarîxîz pê o zûna dest pê ko. Her qalet enerjiyê nizdê 10,000 serro, 3,000 serro est. Zazakî deykê xwe re em wiso, zûn deykê min e. Pa eya hîrî çar nihev zûn wextek ez wiso, mi în herne tîver, mi fehm kek zazakî yo sözlükê qalûn tor verînûno. Pê kombînasyonê en çar pûnc hev zûnina mi ina fehm ke, eyînek ma viraşt aqil ma êr nîşken eyên bisanaşt fehm bikir. Semed ineya dîn bêje. Eyra dîn semed însûnya me. Feqet însûn aqil xwe gwere nîşken boyûtê humatalê ras nîşken oca bisanaşin. Eyra wextek tarîf ken gwere bi fikîr xwe gwere bi sanaşneyîş xwe tarîf ken. Eyra ez vonik îke ena hal sêr erdûna çû aqil çînû beşk mishaf û kitabûn heq bînû beşk tercüme bikir û beşk pê fikirib û beşk derheq hûmêd fikir vaj. Eyra ez wazeno pê en kitaba me fehm bikirik qat humatalê û qat însûn zaf cera birî zaf cera ferqlî. Pê em kitaba me êşkên ferq bikirik qet humatalê yo naqêdo qet însûn sêr dînyaz yo naqêdo. Ek şima hedrê bise şima yo bine êşkên hem aqil însûn êr fehm bikir hem aqil pîrikûn pîrbayûn me yo bine fehm bikir. Ene ser şimar yo devrê zihniyet yani zihinsel yo devrim lazım e. Hatto êr çiqede şima düşmüş bî hîn êra pê beşk cêna çî düşmüşî yo naqede düşmüşî. Yo bine derheqine re ez vaj semed rasteyîş û fehmkerdiş qat humatalê ser yo însûn kêk beden xwe aqil xwe û ruh xwe ard piyetse êşken ciras. Yo merdim rasteyîş qat humatalê ser gereka beden xwe aqil xwe û ruh xwe hêverî beşk fehm bikir. Înî tik têne yo emir wazên çû nîşken fehm bikir. Feqet en kitabet me binê servinê. Yo merdim beşk beden xwe aqil xwe û ruh xwe fehm bikirse oxtra pê gereka enîne diyowib. Gereka enîne girîdîw. Semed ineya nû pexmêr nû maestro Budîzm çû hema nîşko en hîriya min diyowib.
Sema egoisto xwe dişmişû înkûn çinyo ey rast ey fehm bikir. Yani Semet o qat raseyişa gereka rar nîrvana ma gunviyar. Nirrin bizonê mena dayîş in cuyayîş êr pê duşmişbiyêşa niye pê kerdişa mahê mezin ra. Yani çinek ma ko çinek mahê ken eyawa mene cuyayîş. Sobna zerre düşmişid niye? Mene cuyayîş ha her haytid. Mesela tibera vor varana tivonse tivon serd. Fakat ver vatîş serdê çogûn inê duşmişib êr çi qedî yo raceke rind û vora spiyê vare ya ez wextekî raraşin herînê peyûn me êsena veng peyûn me mîyon vor dêsen pîyorê bedên xwe serbest verden ew hawe ew rêc eya vor hîsken. Eyawa cuyayîş yani mena dayîş cuyayîş vonek wextekî vor varena mevaç serd wextekî vor varena vaj ya Rabbi şikir êr vor vare ya dinya çi qeder rind a çi qede bedel bîya vizêr ra. Êr tom eya vor vec çi qede qicêd tu tom eya vor vetîn aynî qede pîlê dîste hêşkên eya vorit mena bît cuyayîş o hayt. Ektiver sertse sade tihê germ düşmüş bên. Eyek tê düşmüş bên niye? Eyek tê cuyên gereka yo meneyê bib. Eyra her hayt 24 saetit deger bidî o hayt, deger bidî xwe, o hayt vînî fehm bikî, weşterî bikî, hîs bikî, wê bikî, tom bikî. Yekî ez wazeno guhere ruh înson, aqil înson o bedên înson ya nûşer bikir. Ruh înson en girdayê humatala yo. Enîzon yên şimavêr vonek înson ya hîzgonî nefes humêra xwe yên. Eyra nefes yo hetra temsîliyetê ruh înson ke. Eyra girdayê humatala yo înson pê ruha girdiyena. Zerre biyolojî û tabiat û kîmyavît behcêz mahêşkên inê qal bikir. Fakat ez wazeno yo bine ma beşk fehm bikir ruh înson çin e. Ruh yo rastne girdayê kaînat o. Ruh zerre bedenît her yo hücret, her yo qasit, her yo dumarit, her yo pirdeyîş qelbît, her yo weslê însonît, her yo hereket bedenît, her yo hîsit hîskerdişit. Eya frekansek ma fekra vejena. Ew vengek ma eşnewên. Eyra wextek ma fehm ke sir ruh çin e yo enerjiyê ku pîyorê bedên ma dihogêrin. Beden û aqil ra yo ferqiyê est, ruh bîmerg o. Ruh nimire. Ruh cinsiyetî çin û ruh vir biyeyîş zerre pîzê dadît kuen zerrê bedên pa yawa vejentiber hetû mêrg ey bedên te dicûyen. Kêk beden merd, ruh hûneşin rasend qat humatale. Eger in ruh yo heywanê ku ew ruh qat humatalet rêç belke yona bedenit yên ser erdû. Ew ruh bêsorxî, bêhesab rasend qat humatale oca pawê yo bedên vinin hûnê pê yo bedena bîyor ser dinya. Ya hûne heywan yên dinya ya hîz yo înson yên dinya tir aqil û çinê ben çûnîzon. Eger o ruh însonse beden ca verdo ew ê qat humatalet hesab ra bîyere. Ana dersê hîrinit maqale ruh înson kên û qêdinên dersa bînit maqale bedên û aqil înson kên. Mavala ruh yo enerjiyê ku ew enerjî hetû mêrg bedên dewm ken. Mavala ruh wextek beden terk ken şin resen ruh ciwarîn. Yani evrensel ruh şin resen eyê. Eger yo înson ina dunyat pê in bedena eger xirabî kerdase o ruh hesab ra bîyere. Hetunok xirabî kerda ina dunyat ew ruh azab yûncan.
ew reh ena dünya çend hey gune kêrtse werêb ey gunû ben kirû nişken reh cwarî ras. Hetunok bütünê azab gunên xwe nûnc nişken reh cwarîn ras. Wextek rasa reh cwarîs nişken tebaqeyê hêt ser ras. Eyra dusyan reh cwarîna feqet ew reh nişken hûne bîyor dünya û qêdoverîn hûne bicû. Eger yo reh ena dünyad zafiyê guneyê êsse ew reh lanet ben ew reh hetû pêniyê pêno ena dünyad hîn nişken yona bedenet ca bîyor. Eger yo merdim fehm bikirse ena dünyad en cûyeyîşit en hayatit çend hey gunû bikirse en heyîs o reh xwe ken layşe. Eger sade ena tik têne fehm bikirse ena dünya hîna rind cûyan ena dünya hîna bena rind. Eger yo merdim cûyeyîş ena dünya hayat ena dünya hetû pêniyê pêno düşmüş bense ew merdim nişken ferqindê reh bîmergî. Eyra wextek reh beden terken oxt hema newe fehm ken feqet oxt hîn zafer e. Beden kot bîn herîs. Reh yo îmtihûna. Zerre bedenît îmtihûn bena. Wextek ku zerre bedenît eger aqil neşkine fehm bikirse beden reh, reh beden pê gunûna ken mert. Fakat yo aqil zûneyê hem reh bî mergeyê sanaşnen hemîs beden pa mergeyê sanaşnen. Yo aqilik ferqinde niyebse ew beden ew reha çerrê temûm nîbe nîn pîhet. Eyra wextek beden miren ocad reh fehm kenik bî merg o. Fakat ena bî mergê hîn yo bedenit çinya hîn yo aqil nişken ferqinde. Reh ku leş Hûma Tealê von hûnê mi bişe rê dünya yona bedenet înkûn bidime ez bişk bicûy ez hîn eya xerabê ew gune nîkeno feqet hîn zaferê o. Hîn o reh hetû pyorê ezab xwe nûnc rehet rehet nişken reh pîlat bis. Yani ena dünyad mavo ena dünyad wextek ma cûyên en beden bî merg ma hîskên la en beden wextek mert ben nûn wêr karmû ben vîtamîn semet lêyûna darûna. Eger yo reh mabaş zaf gunên nikê û hesab gunên xwe dûn ezab xwe ûncen û rêç înkûn diyen ci hûnê yona bedenet bîyor dünya bicû. Feqet ena gereng hîn qêdoverîn yo firsat ci nidiyen. Eger ena dünyad ew beden verît ey gunekêse hîn wereb ey bedên ew aqil ci nidiyen. Eger ena dünyad zaf leh bibse enerin bizûnî eya dünya bînît hîn eya lehbên nişken bikir. Ya hîs ben yo heywû ya hîs ben yo dar. Mavacek ena dünyad yo rehek beden dib û mavac yo cinî ku ye. Wextek hûnê înkûn bidîjûse hûnê bîyor ena dünyase en ho wiben yo cinî oxtîs yo cahîl yo cimêrt yo merdim qêdê yê qêdê wext yê reştîyan û eynî felaketek cwaver arda ey insûn bîn ser eynî felakis yenayê ser. Yani kanûnê qisas zerrê cûyeyîş ena dünya dîzest eya dünya dîzest. Yani reh yo qederê ku dualîst e. Zilmûntiyê dibûn la hol xirabê xwe te ena dünya ra têbin. Enez eynî ye. Reh qedêr xwe eya dünya we bîn ena dünyad xwe têbe. Eyra rêrê tobe bikirî. Ez rêrê tim to bikeno. O cûyeyîş ena dünyad en heyatit herçî bî pênî mevînî yo pêniyê est e kêk en beden hîn gêrena hûnişin her. O reh xwe temîz tê bişî. Ferqinde bî. Kumek ferq bikirse
ew eşken sê însûnîs bicû. Yo merdemek en heyat, en cûyayîş bi merg hîs bikirse, bi merg vînse, ew merdim pê egoîzmeya cûyen. Eira ew merdim xirabêken ena dinyat. Ma baş ena dinyat yo reh zerrê ew bedenît cûyo en cûyayîşit holê kerda, nimaş ko, racı tepişt, meditasyon kerda, yoga kerda û emel holû kerd, ew merdim belke yona heyatit, yona bedena biyor dinya, fakat in beden însûn, heywan ya hîs nebatî û enes çon yeson. Tik têne ew bedenik ena dunyat pa aqila, pa reha, homopîhet yani qêdek maestro nîrvana viyarên qêdek pexmêr rasêci, eye belke hûnê pêdê yo însûn biyêr dinya. Fakat eyaz tam bêlo niye. Ez belke hûnê heyatit yo karim biyêr dinya. Dikkat bikirî yona heyatit ekşima yo karim vînse yo cat pay sera megerî belkî ez ew karim ez o. Fakat ekşima pay sera gerîs ine rin bizûnî tu ê niben yona heyatit ez ben yo merdim şima bên ew karim ez pay gerin şima sera. Yani tabiat ma tabiat gûnû pê qanûn qisas virazyo. Mesela Qur'u xwêr tên referans, yo cat didî cinî û kerokên pa. Ine rin bizûnî eya xelet ra, eya tercümewa Yûnus ra enqedî yo meዕna veta ey cinûk zînekê ye ya da nizin kum yo gunik o Semed ey ya ceza doncu o zerre meydûnît kerokên pa pê kerokişin ve ey qetilkar hetete eya cinî pyor bizûnîk rûç eya cinî bena war ey înkûn o eynek hetete yêt ena dunyat kerek pa yaz yona dunyat aynı azab hot qat hînya ziyad azab duna eynek ena dunyat kerek pa wa. Ez ene vaş eyek ena dunyat vatê humatale miyûn mishaf ra, miyûn heq kitabûn bînû ra wextek yo qal, yo vatê, yo ayet tercüme ken, eyêz Yûnus ken o pê eneya fîtne vecen, qoxê viraziyên, herm viraziyên, pê ena tercümewa Yûnus'a zulüm kên ser millet, millet sê kolevînên o fitne vecen ve ene rin bizûnik ya ena dinyat ya ez yona dinyat mutlaka eyê çinek ena dunyat do cûyayîş ser xirabeya, ser xayîneya yêz eyê cûyên yêz entay hot qat ziyad eya ceza bîne. Eyînek ena dunyat xirabê kerda, lehbê kerda û xayînê kerda, heqaret kerd, zulüm kerd, eyê ena dunyat eger cezê xwe nivînse ine we rin bizûn ser keftonîna dehep meleket hê enên qêd kên. Wextek o beden mert, in meleket in rehgên bên hetû huzûr reh pîl. Yani bên huzûr enerjî û met'alê. O cat hesab kitabiyê vîne. İkê ez wazan û îtiya biqedîn mame ra sê pêl hîrîsin. Ma binê ruh ra behs kerd, hûnê gerek ma binê aqil însûn û bedên însûn ra behs kên û miqate xwe bî hûma torî şima.